Lama bener dari pagi. Burung bernyanyi, mana berkicau? Kebalik, boy. Ya, ente kagak usah protes. Kalau ente ngerasa bener, coba ente di sini, ane jadi penonton. Bisa kagak? Ya, sosokan. Ampun, Gue penonton. Boy. Di Jawa ada gunung berapi. Cakep. Mendaki dengan penuh harapan. Cakep. Awali hidup dari mimpi, bangun dan segera wujudkan. Ya ye ya ye, melek jangan tidur mulu, nanti sekalinya melek pindah alam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, ente kemarin ada orderan? Kagak. Lah, berarti ngapa nanti kesini? Nyepet-nyepetin matanya aja ente. Mau numpang ngopi, tapi aneh biarin besok ya. Orderan lagi sepi. Udah boleh, tapi aneh seduhnya langsung ke mulut ente ya. Melepuh dong mulut aneh, Cang. Udah, mau diminum sini atau mau dibungkus? Ya dimari lah. Mau pakai gelas atau mau pakai baskom? Emang aneh kuda? Kerja keras bagai kuda, dicambuk dan didera, kurang sabaran.